Eh, baa ka caro deh ka. Den kakok ni salah. Den kakok ni salah. Den kakok colah lah basalah. Yo pi marantau den ubek eh. Ado idak eh. Abo nan nyo bilang urang gaek ka awak lah. Lah tabedo awak eh. Pi marantau ubek eh. Ojo ado di kampuang ah. Lah. Deh. Batinggan kampuang ko ubek eh. Kampuang ah. Dang, jak tadi paratian lah, bantuak urang gilo ampak den. Lai ndak angek kaniang ang ko? Asok kaniang ah. Kaniang ko siko kaniang ah. Ah, lai ndak angek kaniang ang? Ah, masalah angkal. Ko ah. Den tadi kan, yang suruahnyo bali boreh dak mak ado 4 liter. Ha. Ado bali 2 liter. Ah, tu, baa ko 2 liter ang bali? Bali rokok. Oh, iyolah salah karajo ang Kal. Ah, yang nyo suruah dek amak tu se dibali, Kal. 4 liter suruah dek amak, 4 liter bali. Ko 2 liter ang balian. Tu iyo salah ang rokok ang. Tu jaleh ado mokok ko. Ah, kalau mintak pitih rokok ang, baliak ang ka rumah baliak. Mintak pitih rokok elok-elok ka amak ang. Den lah pangalaman mintak pitih ka amak den deh. Acok den mintak pitih mah. Ah. Mungkin tibo baru ka mamak den, atangke sapu lah lotak di sampiang eh. Hah? Tapi tu deh, Kal. Yo. Ah, lai amuah karajo? Lai. Ah, pai karajo, wak. Ah, karajo tu. Tu wak cari lo. Ah, yo deh. Ah, wak cari lo, ah. Ah, lah, wak cari lah. Ah, lah. Hoi, hoi, pai ka ma? Ka pai cari karajo. Cari karajo, iyo bana lai nak karajo, ah. Yo. Den ado karajo, lai amuah, ah. Ha, pucuak dicinto lah batibo. Ah. Ah, duduak, duduak lah, ko karajo, ah. Ah, karajo tu. Manggali sumua lai pandai, ah. Oh, lai, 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 lai. Ang gali sumua tigo dakek rumah den tu, ah. Ah. Ambiak dek ang ciek, ambiak dek ang ciek, ciek sorang, wak. Di mana? Yo. Ah, bisuak mulai kali. Bisuak? Yo. Jam bara tu? Yo, pagi nah. Pagi jam bara? Jam 8. Beko wak tibo dah lah tibo. Lai. Ah, wak pagi ciek sorang. Ah, di lah. Ah, lah, den magiah tahu itu sajo. Kama dah lai? Yo, den pulang lu. Den payah lah cari urang tadi, sobok ang dek den. Untuang ka mujua nah. Ah. Ka paralu lo bawa anggota dak? Oh, tu bah, sakarek sorang dapek samuanyo. Hah? Tigo lah, dak? Batigo lah, pek ciek sorang. Ah, masuak dah kan. Ah, bisuak lah sudah samua bawa ka rumah ang. Ah, sudah lah samua bawa ka rumah ang sudah lah. Sudah, Pak? Lai. Ah, sama di kali. Dak di mangiamak den dah. Ah, baliak den lu. Di mana lah? Deh. Awak tunggu sajo bisuak. Ah, deh. Ah, deh, deh, deh. Pagi lah jam 8. Jam 8? Ah, yo. Jam 8 ko kan? Yo, jam 8. Tu jam 7 lah mau nah. Jam 8 ko? Ah, yo, jam 8. Ah, lah. Yo. Dia caliak kan? Kami ado proyek. Apo proyek tu? Manggali sumua, ado uda-uda tadi di ujuang ni. Magiah. Ado proyek rancak. Apo tu? Ado cewek mandi baduo. Hah? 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 Serius lah, ha? Iyo, bana. Awak pai caliak kali, ha? Ah, capek lah, ah. Capek lah, ha? Eh, yo, iyo, katuju bona den. Cari barang, cari barang. Amak, kasian, Cak. Dia tu boleh, den. Dia anak Agus, eh. Amang, wah. Tak nampak, eh, siko dah. Kamang mancaliak tu. Inin, wah. Dik. Inin, wah. Dik, dak nampak tu, eh. Wah, wah, wah. Tak sakik ke? Wah. Coba, Jang. Nampak dang lah. Oh. Tak jaleh doh. Itu coba tu. Weh, tak jaleh doh. Talingo nampak. Tak jaleh doh. Wah, dak nampak ulah onok lah, ko tadanga deh ko ah. Makang aja jaleh lah ko ah. Onok-onok lah tadanga deh ah. Aku mangadu lah ah. Wah, dak nampak tu. Tabang ah. Ah, dak nampak ang tu ah. Cewek tu ah. Oh, dak kabau. Tu kabau nang. Oh,